Sopi teni u kibolna ho chu geldoh u hitin. Pasal kisa ho jousen nalai u nalou ham? A video kamu chun. A video ho kamu chun, Pathen koma kataovin. Nalim le namel a nasem mihem khat kibolna dinga val hitalou ham Pakai tin kataovin. Hello, sopi u le naote ho jouse nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho a hi lainat umtah le pohnat umtah, nampin athu ana kijahdoh nikho a, nampi a dinga lungjin nikho bang jing. Chutah jongle athu kija chu mihem kibolna dinga jong deium lou tah. Hiche chu ipi ham iti ahile, isopi teni u, Phaileng mol langa ana thi teni, Kamlensat, Eli Satpu, chule Kamminlal, Eli Marco, amani hi ahin, Satpu toh Marco. Lainat aumin, pohnat aumin. Amani thu kajah ahin, tuni nikho chu kum khat lhinna ni ahin, keihon jong jingkal a chun phat chomcha khat phat kam, jana kapeh uvin, geldoh jingna in. Kagel in ahile, adang hi thu chom in um tale. A unu, Kamlensat, a unu, isopi pau Kamlensat, a unu, houlimna a chun kaven, tu jingkal a chun kaven ahile, athu kajahdoh ahin, kum khat na lhing tai ti hin. Ahoulim masanga amitlhi in adonbut pa chu, thengtah sei dinga kapoh jou lou hi, kathoh jou lou hi. Hiche a chu nam pasal hangsan kisa ho. Isopi pau min, isopi teni u min deilou bola bola sat chan deh deh ta a. Thengtah sei dinga gamgi ngah ho lah dinga kithat melse pen loi hitai. Isopi teni u hi, Satpu toh Marco hi. Hijeh a chu pasal kisa ho jousen nalai u nalou ham? Nu nao chapang ka ogin ging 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 jing chu phat seh a. Idinga eiho le eiho kikah a kibuina um um jing ham? Isopi teni u kibolna ho chu geldoh u hitin. Athi jou nunga jong asat chan deh deh kit u. Aban kisat tan jong, aban jong kisat tan. Chutah jongle athi jou nung kisan a jong chema kisun kit nalai hi. Nasopi kibolna ding ngaito tau. A unu, asopi, a u, anao, a insung mi ka ogin hi, nam mipi ka ogin hi chu o. Idinga tuchan geiya eiho kituh theilou hiu ham? Iti phat le kitu ding tiu ham? Kitu kiti hi eimi, eiho hin hahsa isah lheh u ham? Hijeh a chu isopi teni u amollemna hi, athina hi, kum khat, tuni kum khat lhinna bep ahi. Ibola nang le kei kachim tai natiu ham? Ibola sumtu nathaset u ham? Ibola duty pu nathaset u ham? Gam le nam a dinga pang nahilou u ham? Isopi teni u bou thi ahipoi, mi tampi thi ahi. Hiche thi ho, athi ho jouse aphul a ding eiho ihiuve. Leiset a Pathen in jat in tao tao jong leu hen, aphul a ding eiho ihiuve. Eihon ikipat lou uva ahile Pathen in eipanpi pouvinte. Itao tao uva, itoh lou uva ahile hoiya panpina imu diu ham? Hijeh a kasei nompi pen tah khat chu, isopi teni u kibolna hi, ilai u na hi, ithang u tom ahi, idinga tuni nikho hi kum khat jong lhing bep, kum khat lhing bep nalai ja, isuhmil uva, ihaimil uva, isopi teni u thisan pu hi nalung u so lou ham pasal ho? Ipi dinga khopi sunga hon, akah le golnop ho nabol uva, akah le thil chom jat chom chom nabol uva, akah le nakinah uva, akah le naju nadon nom nadon uva, ahilou nadon chu akhoh poi, kibu hih uvin. Golnop nabol u jongle, apha dom dom chan bol uvin. Nampin gal kinei lai, thil ijakai geldoh dom dom ute. Ibola lamkai ho bouseh i-oi momo jiu ham? Mipi jong kikhol diu chu la. Mipi jong kikhol diu chu me. Ibola mipi kikhol louva lamkai bouseh i-oi mo ham? Mipin inopcha bep uva thil ipei uva, thu asat poupou le isat gangcha louva, chomkhat joule ithip lele jiu hi. Nalai u nalou ham isopi ho kibolna ho hi. Amani bou kati poi, amani tuni kho, amani chungchanga kapohnat nei ipi ham tia ahile, kum khat lhing bep nalai hi, nam mipi tampin asumil i um diu ahitai. Hijeh a chu kasei nompi pen tah khat chu, hangsan tah panlah phat ahitai. Melmaten kahung lut diu ahi. Tuta jongle gari a peace a kahung lut diu ahi ti nia jong idinga akap ngam ding i um lou ham. Ahung lut uva ahile kakap diu ahi. Ahung lut uva ahile katha diu ahi. Keiho kathi le kathi u, kahin le kahin, iti ngam diu koi ham. Gam tum del ihiuve. Ipi dinga thi kichat u ham? Ipi dinga PR so ding kichat u ham? Hijeh a chu tunin khoa isopi teniu kibolna hi nungvet uvin. A video koi koi nungvet uvin. Vet jou hi mong mong lou ahi. Nasopi khat, napenpi khat akikai dingin, thi ding, akhut kitan ding, jou phat kikai kit ding, kisat chan chan kit ding. Gel uvin lang hiuvin. Along kikai ding. Kigeldoh phat ahitai, khah phat ahitai. Tua ikhahdoh lou le itih le ikhah diu ham? Ahilouva ahile, hitu phat hi geito louva le, na hengna kom ahilouva ahile, na insung mi, na masang laitah ahung kikai chu na ngah u ham? Akoi koi hin. Ipi dinga eiho kikah kitumona hi i umsah lele jiu ham? Isopi teniu Kamlen Satpu toh Marco hi athina hi kum khat bep hi nalai ahi. Hijeh a chu amani thina hi kum khat ahin, adang hoa hi neokhat aval jong um intin, hijongle amenpi a hi kasei nompi a tuni amani a kona hi kapohnatna ahin, ajeh chu amani hi gal douva um ahi lhonin, frontline a um ahin, Phaileng mol langa. Toset ana tunin khu hin thingtah seta keima satah a jong kapohnat mong mong hi. Imi isa hitia kibol a, tua eiho idinga lhadai ihiu ham? Ipi dinga eiho kikah kioimo toto ihi jiu ham? Ikitosot to diu chu la, kitosot hi, ikitosot uva ithi diu nahi sah u ham? Ikitosot to uva, ipankhom uva, thutah a na itoh uva ahile, idam diu chu, inampiu dam ding hi chu la. Khah phat ahitai. Ikhang hah mong mong uve. Iti ingah u ham? Nunao chapang ikasah sah diu ham? Inampi sung mu jong changpah mi kihon bang ahitai. Anompan, houlam panga jong nadei dei dan uva na um diu, anompan conference nanei diu, hinge Pathen a kimanchah chu asepoi, hinla aphat le mol dungjuia kimanchah ding ahi. Chutah jongle, sports lang iti kit jongle, anompan ipeh kit uvin, anompa ikichim uvin, anompa akidal kit in. Khopi sung langa ho ivet kit na hile, adih a Lamka lang hon chomkhat lah dunga na um chan ho chu nung jom hih uvin, jachat umtah ahi, akidal nom nom, akina nom nom, nam level in kina hih uvin. Nangho personal in kikoudoh uvin la, gamthip noi ham, ground ham khat a jan ham, ahilou ham khat a kidal uvin lang kina uvin, nanum le thisan kiso uvin. Koima chan kipona lou ding ahi. Galmi in isopiu thisan so ho bou hi, kiso ho hi, hiche ho hi, keihon kapohnat u ahi. Nangho, eiho le eiho kiboi ho chu, nakipona pi naisai lou diu ahi ve. Phatchomna umlou ahi, eiho kikah a ikinah nah diu, ikidal dal diu. Isopi ho, athi ho hi geldoh tau. David Thek, kaha sei jing pen, isopiu alol kitan ho. Akhut kitan. Tunia Satpu toh Marco. Chutah jongle isopi pau David Thek hin, isopi pau Nehmang ahin. Chu adang dang jong ahi. Amenpi ahi, hichu hoi. Keima hetna lhang ngen, thima achi jeh a chu aboncha keiya chu kahin hop jou lou amaho kahin sei ahin. Hijeh a chu sopi u le naote ho, ikingailut phat u hi. Nampi na SA idal u hi, nang le kei a ding ahi bouvin, inampi uva ding ahin, hijeh a chu nang a ding bou hipoi, kei a ding bou hipoi. Hijeh a chu haosa hon jong, kagam, kagam, kagam ti hih uvin. Nagam ahi ahile, nagam kihuh in. Igam u hijeh a, igam u kihuh ahin, koi koi in. Isopi kipona ho hi, pohnat tah a min abol ho hi kipona chu. Hijeh a hin non asuhsah bei in, tuhin thu hung nop diu phat in, kagam hin jep lut hih tau. Pasal nahi uva le, ikivet lhah nalai diu chu. Hinla, melma tham a nakitham nom lou jeh uva, thip bet bet a nakive u chu. Haosa lungthim se ho, kingai uvin lang hih uvin. Isopi ho tunin khoa Marco toh Satpu hi firing na a thi hon chu. Nangho nachate ho firing a thi um am? Naneh guh ho tampi na nabol ho nachim nailou ham? Tua ipi dinga kagam kagam nantiu ham? Isopi tuni nikho amin kaphah teni geldoh tauva. Ikhahdoh phat u, lungkhat le thakhat na igam leiset u hi ihuh phat u chu. Hijeh a chu mipi jong thu asat phat le isat gangchal jiu, jou phat ithip u. Hiche koi ipi jeh a ifail u ham? Lamkai ioimo uva mipi jong ifail na jiu. Lamkai tampi aponai, lamkai poh jong chu hinai. Mipin jong lamkai ahung hoi diu vaile asunlha ding, atoson sanga asunlha ding. Inam sung uva ichatveina khut u, amimo khat jong kapho kha u ham khat a, ahilou vaile jep ham khat, amitmo jeh a jukham jeh a kibol ham, jep ham akibol le aphun thei, a-o thei mi um nalai chu. Hiche chu ipi ti ikhantou diu ham? Tuni nikho a isopi teniu a insung mi houlimna, a unu aka khu kalaina ahi e. Thusei theilou leuva houlim ahi. Phat chomcha khat khu idinga nang nasopi banga nagel theilou ham tuni nikho a hi? Ithisan kibahpi khat hiu chu la. Pasal nakisah uva ahile, tah chapa, Kuki chapa tia frontline a sap phat ni chu. Igam uva sap phat ni chu. Ipi dinga nampi a dinga panla ho akah le idem kit ji nalai u ham? Tuni nikho hi igam leiset u kahuh u ahi. Igam leiset u kahuh hin koimacha gam kihuh ahipoi. Kuki gam kihuh ahi e. Hijeh a chu haosan jong kagam ti da tan. Kagam nati ahile phat khat le nagam leiset nachan ding ahi e. Pathen in eipeh u Kukite gam ahi e. Avengtup dinga nakoi meimei u ahi e. Pathen in avengtup dinga nakoi nakihet them lou jeh uva tuni nikho a igam leiset uva hi mi noise chan uva igam sung vang chomkhat thu inei nei reserve forest ipi dinga hung um ham? Soi ahilou louna nakai kai ji jeh uva. Thing ho ana kiphutna thil chom chom a ahi jeh a min government chu mi ngol lou ahi. Hijeh a chu tuni nikho hi khah phat ahitai. Isopi ho thisan ho jouse i-on phu ilah diu ahi. SAW kum khat kum ni bep hinalai ahi e. Ipi dinga ilhah dai u ham? Ipi dinga ichim u ham? Ipi dinga eiho kikah kiseiset kidem ibol nalai u ham? Pathen koma itao tao jing uvin, atao hat loi hi diu chu Pathen hou lah ahi. Tao lampang iti le hat, itao chai u phat le, abep bep, abep bep, abep bep. Tahsa langa lamkai, CSO lang hon ka oimo lou pi, hou lamkai ho jong ka oimo tampi um chun, nakidem dem, nakidem dem, nakidem dem jing u. India chu hinge freedom of religion chu. Sakho chu ama deidan tah a kihou thei chu. Kidem dem ngai lou pi, na Pathen hou chu na nam mipi a hi dih lou pi. Na Pathen hou chu nanga ding, vangam chu nang na Pathen toh nakinei jeh a chu vangam a na insung mite napuilut ding tina umpon ahi. Hijeh a chu inam u damna dinga hin jong hin Pathen toh Pathen inei u angaijin, Pathen ibel u angaijin ahi. Hijeh chun sopi u le naote u, lunglhadai hih uvin, tuni nikho a isopi teniu hi vana konin veu hen lang hile, alung oina diu vem? Achesa nam mipi ten alung oina dem? Gel u te, kigel phau hite. Khah phat ahitai. Kinana tapou te, ibola eiho kikah kah ikinahna jing u ham? Houin la ikai hat uvin, taona la imang hat uvin, insung maicham la isim sim jing uvin, ipi tia eiho kikah a ikidem, ikidem, ikidem dem jing u hitam? Frontline a ngah ding jong idinga mi lhom cheh cheh ham, ipi dinga kikou doh tho ham, apuna ilhom jeh u ahi. Kasei banga chu, mei khat jang khat in gamlen tah a kai in, hiche bang chun, chomkhat jou phat le, mei jong chu kadan lou ahi, hung thip thotho, hiche banga khu ithip, ithip cheh cheh jing. Eiho kikah ahi dan dan a, Kuki len, Zo len, ipi len, ipi len, iti tiu, ikipumkhat lou piu chu o. Government recognize neipeh sau Kuki hi apom theilou um a. Hiche jouva kona ikipumkhatna diu kiti a, Mizoram a chi kalsonna u kona Zo hung kihap kitna, Kuki Zo ti kisan jong ipom theilou uva, ipi ibolna u ham? Phat khat tengle mi noise ichan diu hi kavet jou lou u hi, gamgi ngah hon. Keiho jong hi nimo oimo mo ji hih tau, akah koma le, ibola lai chu nagam ban hilou duty, Ibola chu napoh poh ham, sum le pai kihol in, tin ocheng kamcheng nung man ta hih uvin, mi lungthim se kamcheng ahi. Gam le go frontline a um ho jal a, lungmong lhamong a, phatecha na kimanchah thei, lungmong lhamong a lekha na kisim thei, lungmong lhamong a na um thei, na insung mite lungmong lhamong a na dalhah thei, ti sumil hih uvin. Frontline a um gamgi ngah ho jana pe uvin. Hijeh chun, mo noi sese uva, mo oi momo ji hih uvin. Comment dung ho a jong ahilou lou ho pon mi hin hou ji hih uvin. Hijeh a chu kasei nompi chu, isopi teni u tuni nikho a thi teni hi frontline a duty bolna hon a firing umna a, phai le mol langa thina ato hon ahi. Gel uvin, amani dinmun ding chun gel uvin. Kamit tah a athi kon ho koimacha, keiman kamu poi. Kajah tho ahin. Tu dinmun a hi kangaito chu, athi kon a chu, khatvei thin chun la athi pon tin, kahisap dan a. Chuti ahile genthei deu dan chu. Chutah chu athi jou nung vang chu veleu chun, a insung mi, anam mipin bon, nam mipin bon, hibanga kipohnat thei le. A insung min iti apohnat da thei ding, apohnat da ding ham. Khai, khangtao hite. Ajeh bol bei jin, nute duty jong mo bolsah sah pou hite. Numei ho sugenthei pou hite. Hangsan tao hite. Athi ding ka umnau ve, athi ding nampi a ding athi ding. Athi ding ka umnau chu. Hinkho phal ngam a kapan u hi chu. Khoh loupi, kitepna a, kinei a, kipan, pan kila chu. Hijeh a chu ipi dinga, keiho thi ngam leuva kapan chu, lamkai ho jong thi ngam leuva, hangsan tah a pan alah ngai jun ahi. Lamkai jouse kati poi, sum le pai a kitah lou ho kati ahi. Tuni nikho hi lamkai khenkhat makpuina jal jal a ilhun ham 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 jing u ahin. Amaho khun suhkhel bolkhel anei lou din taona ha pan la ha la utin, tosot jing u hite. Eiho hin, eiho nam mite hin, ilamkai u isun lou jeh uva, ilamkai u lhasam sam jing hi. Mi khat chu isun a, na itohsah ahile, machal ahin. Kiphun phun in seiset toh, i insa khat khu, nathip momo toh hiti tun, sei sei le chun na in chu hoi dingin gingcha hih in. Pahcha jon lang hile chun, phatecha min nasahpi ding, navangphat nai le discount namu thei nalai. Hiche a chu, kilungkhat tau hite, tuni nikho a isopi teni u, athina hi kum khat ahitai. Hijeh chun, jana sangpen ipe uvin, nampin, ilainatpi uvin, ilunghempi uve, adalhah a insung mite, tuni nikhon kum khat lhin nahita jongle, lungmonna, lhamonna, Pathen in pe hen lang, inam mipiu, kipumkhatna, kilungkhatna, SA idelna uva hin, machalna hung pang hen lang, chutah jongle, amol lemsa nampi dinga, amol lemsa jouse, jana sangpen ipe uvin, Pathen adalhah u insung mite ho, lungmonna, lhamonna pe tau hen, malama jong kitilkhou to jing ute, kitosot to u hite, pangkhom jing u hite, ikap jong ikap khom diu, itoh jong itoh khom diu, sum itu jongle, atuh thei natu ding, natong thei, kasei bang chun, nampi natong ding hi, iboncha keiva nampi na ihin toh khom uva, kilungkhat tah a ihung che teng ule, machalna um ding ahi. Hijeh chun thu athip tai, gal athip tai, tin lunggel lungput nei hih uvin. Malama ipi soh ding ham ti koimachan ahepouve. Min kigotna hoitah anei hi. Eihon kigotna hoitah inei u hinam ti chu achaina a kasei ahin. Hijeh chun lunglhadai pou hite. Nampin phat khat tengle jalenna ihin mu diu ahi. Jalenna imuna diuva chun hapanai pan jing ngai je. Tao jong itao diu, toh jong itoh diu ahi. Natoh beh a tahsanna chu athisa tabang ahin. Toh jong itoh diu, tao jong itao diu ahi. Hijeh a chu tahsa le lhagao ahung kilhon khom ahile, lolhinna um ahin. Hijeh chun, malama jong taona kigeldoh to jing utin, frontline a um ho jouse dingin taona kigeldoh to jing. Tahsa damtheina kangaicha uve. Hijeh chun sopi u le naote ho, lunglhadai hih uvin lang, nampi a dinga hakal in kalsong jing utin, nampi hi Pathen in amachalsah ding, Pathen jal a lolhinna ichan diu ahi. Amavang Pathen isuhmil khah uva ahile, lhahsamna lenpen hung hi ding ahi. Hijeh a chu US te asum uva khu dollars a khu, "In God we trust" ahin. Hichu khu geldoh jing utin. Eihon jong tahsan chate khat hina jal in, Pathen songin, Pathen tahsan pumin, gal dou u hitin, nampi a dingin, pan hala in lau hitin, taona kigeldoh to jing ute, thasil louvin, isopi teni u, Chutah chun isopi adang dang athi ho jouse jong Pathen in lungmonna, lhamonna pe hen lang, a insung mi adalhah te ho jong lungmonna, lhamonna pe tahen. Achaina pen in kakipah e, kapohnat val behseh jeh a tunia chu kahin sem vah ahin video hi. Lungset tah in eina hethem uvin, damsel sel uvin lang, aban video tengle ana kimuto kit tau hite.